Чӑваш Енре ҫурхи призыв малалла пырать. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекен каччӑсен ҫак амак пуррипе ҫуккине палӑртакан тест тухмалла. Ҫара кайма юрӑхлӑ ҫамрӑксенчен тӗрӗслев уйрӑмӗнче чи малтан коронавируса палӑртакан анализ илеҫҫӗ. Вӑл паллӑ пулнӑ хыҫҫӑн ҫак амакпа чирлемен каччӑсене республикӑри ятарлӑ пункта илсе каяҫҫӗ. Ӳт температурине тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӗсене тепӗр хут тест тӑваҫҫӗ. Вирус пуррипе ҫуккине кӗске вӑхӑтра, 15 минутранах пӗлме пулӗ. Тӗрӗслеве иккӗмӗш хутчен тухнӑ яшсем кӑна хӗсмете кайма ирӗк илӗҫ. Енчен те анализсем пулас салтак кӑшӑллӑ вируспа чирленине палӑртсан, ӑна ыттисенчен уйӑрса сиплев ҫуртне вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енре ун пек тӗслӗх пулман. Пӗтӗмӗшле Раҫҫейре ҫурхи призывра ҫар ретне тӑма юрӑхлӑ 18-27 ҫулхи 135 пине яхӑн ҫынна салтак атти тӑхӑнтартма палӑртнӑ. Вӗсенчен пинте 200 ытла ҫамрӑк Чӑваш Енрен.